Nebukadineza maloto ake anaona chifano cha muntu chitaima chindunji naye navutika mumtima mwake naitana anzeru ake amasulire lotoli koma wonse analepera Daniel nanena ndi maufumu awa mutu wochifuwa chiuno zonse zitadutsa miyendo nayonso tadutsa kale tsono lero tiri kumapazi chasala chintu chimodzi basi kutsika kwa mwala wosemerwa popanda manja ugunde upanye tikupera fanoli olungama apulumutsidwe. Iyi nali nthawi imene Danieli amafotokozera Nebukadineza mfumu za fano limene analiona ndi amamuwuza kunena kuti mutu wa golidiwo ndi inuyo mfumu ndi ufumu wanu wa Babuloni, ndipo ukatha ufumu wanu padzabwera ufumu wina umene ukuyerekezedwa ndi chifuwa cha siliva, ndiwo unali ufumu wa Amedi ndi Aperesi umene unabwera pambuyo pa ufumu wa Babuloni. Kenako panaonetsedwanso ufumu wina umene unayerekezedwa ndi chiuno cha mkuwa, ndiye chiuno cha mkuwa ichi chimayimirira ufumu wa Ahelene umene unabwera pambuyo pa Amedi ndi Aperesi. Kenako panaonetsedwanso ufumu wina umene unayerekezedwa ndi miyendo ya chitsulo, ndiye Baibulo limati monga umu mudaonera kuti chitsulo chimaphwanya ndi kupera zinthu zosiyanasiyana, uso unali ufumu umene unathetsa mafumu osiyanasiyana a dziko lapansi nukhazikika iwowu ndiye unali ufumu wa Roma. Ndiye ufumu umene usunatheretu watsetsereka mpaka ukafika kumapazi kumene kwakasakanikirana ndi dongo. Ndiye Baibulo likuti monga umu mudaonera kuti chitsulo ndi dongo sizingagwirane, chifukwa chake lero dziko lapansi kulibe mgwirizano iyayi, ndi chifukwa chonena kuti tili mu nthawi ya kumapazi. Ndiye mgwirizano usupezekanso iyayi kufika na mwala osemedwa popanda manja Yesu Khristu atsika mlengalenga ndi akudzakhazikitsa ufumu umene sudzatha, ufumu umene sudzachotsedwa.